Ez Elî me rewêjkarê firotinê li kompanya saz Toyota birêkarê bawerkirî Toyota Iraq. Ev rike jî di behsê tiştekî gelek giring keyin ew jî ronê sewere. Li şerîka Toyota me 5 new'et ronê sewerê hey ew jî derece ne û muwasefatê di nav de hey û êk ji wan 5 new'a bo sewerê dîzel tête kar înan çarê dî bo sewerê panzîne. Me yê teyên li verê muxtasan service advisor in di nesîheta te ken ku kîş dihnêlewe bo seyara te. Taban dîf çend hezar kîlometre birêve çûye, dîf makîna seyara te ya nîye ya vekiriye, tiştek lê heye, tiştek lê nîne. Dîf muxtaset me ew di nesîheta te ken bi şêweyeka baş û professional.